Hello viewers, apni khan ke welcome kuri ase moi la channel te. Aru moi ekta photo ani ase. Etu toh car accident, auto accident wala ase. Aru Nagaland te wala ase etu khan toh. Apni khan upor te sabole paribo. Apni khan photos toh dikhai dibo. Ki karne ajikali toh this year sabole paya toh bishi accident hoi thaki ase, bike, car, aru truck khan. Ki karne rasta bishi bia howa karne enika hua ase. Apni khan sabole paribo etu Dimapur to Kohima rasta ja toh bishi slip hoina kiman accident hoise gari khan. Aru gear thakise etu saman rukha time te goods item khan, alag alag items khan ki ki etu bukhia toh, aru bishi manu gari lagai dia bi thakise. Aru aji morning moi etu sa toh etu Thisby gate te etu duita truck para etu thik hills kuria jaga te, aru etu thik traffic police area te ase, Dimapur rasta ja laga te, aru duita truck ase. Kine taila etu toh brake fail hoise ena koi thakise. Etu karne tai accident hola thakise. Tetya bi yate Thisby gate te thaki ase. To apni khan ke, etu karne apni khan ke kole mon thakia to apni khan gari chola time te bishi hoshiar thakibo lage. Modu khan ki ki drinks tu na kuribo lage, alcoholic khan. Aru fresh mind pra etu gari khan cholabo lage. Kote hoile bi journey kurile apni khan Dimapur to Kohima, Kohima to Dimapur hoile, aru alag jate jaile bi apni khan mind fresh kurina gari khan cholabo lage. Aru bhal jinis khabo lage rasta timing te. Aru age piche sob sabo lage. Gari khan kina fast ase kina ase, aru bishi fast gari khan cholabo lage. Nije hisab te cholai na cholibo lage. Aru safe journey thakibo lage. Etu karne moi etu video bana la ase apni khan yate. Kine ajikali bishi accident hola thakise etu karne. To sob manu karne ke bhal thakibo ne moi etu bana ase video to. Kine life to bishi short ase koina apni khan jani ase sob manu khan. Etu karne apni khan bhal thakile to life to bhal jabo. Aru gari khan bhal pra cholaile bhal pra thakibo. Etu karne eneka apni khan ke video to share kuri ase. Apni khan ami la video khushi paile please like aru subscribe kuri dibi. Kine ami to bishi to najane, kiman janile mane ami kotha koi thake etu ase. To etu karne moi etu bana la ase.